Ndezi zomanena kuti hey, Peter Mutharika, Peter Mutharika ndi wakukalamba, musiye, mukupusa nazo, mukuoneka kuti ndine zisilu. Ha, koma wakula mani, munthu uja wakula, ndiye munthu mwakula azichepa. Ndimafuna nene mawu awa. Mavyete. Amalawi mavyete, lero mavyete. sangapusitsike ndi chipani cha DPP. Chikuvutachi ndi chani? Ndifuna ndikuwuzeni lero, mavuto a ndalama tikuwapeza Aba bati ndi chifukwa zibongesa choti deni. DPP itangomva kuti Chakwera Wina akuwina, afune asafune. anayamba kuba ndalama m'boma. Data ningambwinga. Ndi aChakwera akulimbana Vyete JB akuti video iyi special akufuna awayankhe Mai Jessie Kabwila, mneneri wa chipani cha MCP, komanso akuti a Richard Chimwendo Banda. Nde kuti time time nthawi nthawi akundiuza kuti nthawi ndimpase mpata. Bwerani mavyete, bwerani, fikani mwaunyinji, fikani mavyete, fikani. Lero tifuna tayankhe a Jessie Kabwila, tifuna tayankhe aChimwendo Banda, chifukwa iwo akakhala akumanena Mutharika kuti ndi odwala, ndi okalamba, kunyoza kwambiri, kunyoza, akunyoza kwambiri. Ndiye lero ndifuna ndapange expose kuti anthu amene wawa ndiopanda nzeru, chifukwa munthu wa nzeru sunyoza anthu achikulire, sunyoza ma elders, Pachivyete sunyoza elder, you respect your elders pachivyete, A Lazarus Chakwera ali ndi zaka 70 chakuti, Koma amadaya tsitsi kuti musamaone kuti ali ndi imvi, amalidaya black, cholinga amafuna kuti inu muziti ndachinyamata, koma bambo uja siwachinyamata, Munamona Nick Chakwera, munaziona imvi zili ndi Nick Chakwera? Ndiye ngati mwana wa Chakwera ali ndi imvi chonchija, iwo ajano ali ndi imvi zabwa, koma chifukwa chofuna kuti aoneke ngati achinyamata amadaya tsitsija nkumati, "Yeye moni, ndine Lazaro," ndikumayenda atavala skinny jeans, atavala $2, chifukwa m'maganizo mwawo aChakwera ndonena kuti iwo aja akaoneka achinyamata ife tiyalandira, pomwe sizimafunika kukhala choncho iyayi, It's very deep, Zomwe nditakambelero zikhala deep kwambiri. Ine ndikufuna kuti mavyete mundimvesese. Mavyete, mukumbukira chamma 2010, 2006, wina aliyense oyimba zina lake limakhala loyambira ndi Young chakuti kapena Lil chakuti. Sono Lil uja, Lil uja ndi little, wang'ono, young, Lil. So tikati Lil Wayne timati Little Wayne, Little Wayne, osati kuti Lil Wayne. Yeah. Ena timakumva kuti Lil Wayne. Yeah, sitimanena kuti Lil Wayne. Yeah. Lil ndi chidulo chachani? Little, Little Wayne, Wayne wang'ono, Young money, ndalama zachani? Zazing'ono. Aliyense anali amene anabwera mma 2006 mwapita amabwera ndi zina ndi Young chakuti, Lil chakuti, Young chakuti, Lil chakuti, Young chakuti, Lil chakuti, chifukwa anasintha, chifukwa nthawi ya ifeyo aliyense amene amatuluka amakhala ndi zina lakuti Big chakuti kumayambiro kwa zina lake, Big L, Big Daddy K, Notorious Big, Big Shug, Big Shug, Pano nkuzasintha akuti Lil chakuti, Lil chakuti, Young chakuti. Ndiye kuti psychologically anthu ambiri zinapanga konka, chifukwa kumene kujaku kunali kuti sintha kuti ife tizoona ngati kuti chinthu chikakhala chaching'ono. Cha young, cha little ndi chabwino, chilichonse cha old ayi. Chinkana ndalama amapasa kanyamata, Uyo ukakhala wamkulu, hayi we old, ine ndifanga ndi little chakuti, ine ndi young chakuti. Kona because amafuna kuti inu mind yanu iziona ngati kuti zinthu zabwino ndi zachinyamata, zinthu zabwino ndi za ana, ana ang'ono, ma little, ma young. Iya, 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 iya. Chinkana anawo eti sapereka ulemu kwa munthu wamkulu, big, because iwo mziko limene abadwa ma 2000, anthu amene akumaoneka takupanga zinthu kumakhala anawo. Aliyense wamkulu anamutani? Anamukhansula. Ndi zimene zimapangisa anthu opusa, mazidala opusa eti, kuona ngati kuti iwo aja kuti azikhala ndi nthawi eti azipanga zachinyamata, chifukwa iwo aja akakhala kuti akuoneka kukalamba, ndikuti ziko likuwatani? Likuwathawa, because iwo aja ndiwatani? Mutu muja sizimagwira. Ifeyo makolo athu amene atilera ifeyo, mmene tinkabadwa, anali ndi fashion yawo, anali mkavalidwe kawo, anali ndi nyimbo zawo zomwe amamvera, anali nzopanga zawo zimene amapanga, zokuti ndi ife sizimatani? Sizimagwiriza. Ife timavala ma jeans, ma sneaker, iwo jamavala chani? Masuti, maskuna. Iwo akumvera nyimbo zawo, ife tikumvera nyimbo zathu. Kunalibe kuti munthu wamkulu wafuna kukhala ngati mwana basi, azivalanso na iya alesa apanga zili apanga zili, because pachibadwidwe munthu kukula kumakhala paziko pansi panopa mpaka na imvi chimatenga chinthu chosiririsa, chifukwa zimene chacho chimapanga symbolize kuti experience and wisdom. Ndiye alesa afuna kupanga zachidala. Chinkana nthawi ifeyo umapeza mafana kuti kamfana, koma kafuna kupanga zachidala, because zachidalazo ndi zomwe zikutani? Zikugwira. Amene amalembedwa ntchito ndi amene amafuna amavala masuti, amene amamenya ma decent, amapanga zachidala pati amene makhwefula afe kumapanga zauyo ntchito yakayipezeka. Koma nomwe aona Chakweratu akufuna kukhala munthu mnyamata, Kumanyoza munthu ali nkhalamba, ali kumanyoza nkhalamba. Chinkana anawa sakuti basalulemu, kumampeza munthu wamkulu akufuna kuvina nawo mapiyano. So iweyo kulimba ndi mapiyano ndi ma skinny jeans wa ndi zomwe akuvala nazi, iweyo unakulira fashion itiyo? Iweyo uli wang'ono mamvera nyimbo zitizo? Iwe upangeza upangezako. That's why ine sungandipeze ineyo ndakhala pansi ndi anazi azakuti ndi chakuti nkumakhala nawo basi, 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 kumaji iya iya. Ife sitigwirizana, ine ndikupanga zina and I don't want to be mwana. Ah, JB munayamba dance, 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 dance kumene ineyo tu I never knew kuti size ngati imene ndizafika, zokuti ndizakhala ndi danzi sinkayembekezera. Kwa inuyo ndi danzi, koma kwa ineyo ndi mphaso kuchoka kwa Mulungu, kuti mpana mbuye mpana danzi ndakhala paziko pansi ndikudya nsima imviso pati ndikutani, ndikukhalabe. Ambiri inu mukufa muli anyamata, musafa chafe munadula bridge ya pakati pa inu ndi anthu akuluakulu, inu ndi ma elders anu. Because of that mulibe experience, mulibe nzeru, chifukwa akuluakulu ndi mdambo mozimira moto. Mwana amene amakhala kumamvesera mvesera akuluakulu amakhala mwana wa nzeru kuposa mwana amene alibe ubale ndi anthu akuluakulu. That's why ife pa Chimalawi timapanga respect my elders, because my elders aja apa atipanga bridge, taona wisdom yauku tikuyiuza pano, tikupita kuti wisdom yomwe ijaso yomwe tinapeza kwawa tiapasaso ati anawo atu. Ndini mafuna kuti mutenge Bible lanu, mavide mavide, tiwerenge Proverbs 16 verse 31. Proverbs 16 verse 31 ikuti, "Gray hair is a crown of glory. It is gained in a righteous life." Akuti imvi, Ndi chani kodi? Ndi chisoti cha ufumu cha ulemerero chomwe chimabwera mukukhala moyo wangwiro. Ndi mukazamuona munthu ali ndi imvi, nthawi zambiri amakhati munthu uja anali wa discipline. Chifukwa opanda discipline ndi izi tikuona maliro daily. Chifukwa chani? Anyamata safuna kukhala moyo wachani, moyo wangwiro, akufa msanga. Chifukwa chani? Achakwera akuwauza kuti chinyamata nchabwino, sakufuna kuti anawa aphunzire kwa iwo. Sono mafana amadabwa kuti, "Ah, ine mufuna kuti ndizikumverani inuyo, kuti mufuna kukhala ngati wachinyamata, songa ine ndemwe mufuna muzimvera mapiyano, tonse tili limodzi m'mabalamu kuchesa tiyana ta saizi imodzi." Umampeza munthu asaizi ngati ineyo alimene mujamo kulimba ndi tiyana tam'matu ndi chakuti ndi atsikana. Iwe tasiya anyamatawo ni nthawi yawo, asiya anyamatawo nthawi yawo. Iweyo nthawi yako nana inapita, unapangapanga lezo asili kumaya mwene munthu wazaka 40 chagula yapwene busy kufuna kukhala chinja makanda kumapita mma secondary school. Uona munthu mtana gamo panga paki gamo ku secondary school akuyenenesa kamwana kaujina ati dolo iyo inu simungamve chisoni ya nanga sitanati ja mfuna muzindipusisa faka inu mulibe nzeru. Mkazi wa saizi yanu amakuvuta ndapati nanga si mkazi wa saizi yanu ali ndi experience, akudziwa maboza onse, makona onse amene mmapanga, ndi simungampusise. Chinkana muli busy mtiyana. Eh, iwe ego ego ego, ndakugulira chani, ndakuba. Mkazi weni weni wamkulu achikulira azifuna ma solution, munthandize ni nzeru, inu nzeru mulibe, akuvutani kumwana kamwana kacha sichoncho. Akuti chani kuti pauchita pa Proverbs 10, akuti verse 27, akuti, "The fear of the Lord prolongs life, but the years of the wicked will be cut short." Ati kuopa Mulungu kumatani? Kumateteza moyo ndikuwutalikisa, koma munthu wauchimoyo amadula moyo wake chani? Short. Inu anthu angati ino mwaona ino akumwalira pino opanda olo ndi danzi lomwe, olo ndi ndevu zomwe amwene, ati munthu wamwalira? Ndi maliro angati mukumapita panopa, ana zaka 17, 16, kamwana ka zaka 10, 8? Zimachitika chitika nthawi yathu. Pali disconnect chifukwa ma youth sakupanga respect my elders awo, and my youth sakugena knowledge and wisdom from my elders awo. Umaziwa iweyo kuntenga mwana yemwe waleredwa ndi kholo la chinyamata, Ndikuntenganso mwana yemwe waleredwa ndi kholo lachikulire, ana aja amakhala amakhalidwe osiyana, even nzeru zawo zimakhala zosiyana. Ndiye munthu wokalamba uja thupi matokhala umoneka lofowoka, koma maganizo andakuthwa. Akuti chani akujira Leviticus 19:32, one of the chani, the laws, malamulo, Leviticus malamulo 19 verse 32, ati, "You shall stand up in the presence of the aged and show respect for the elderly and revere your God. I am the Lord." Ati muzayima pakati pa awo okalamba ndipo muzaonesa chani? Ulemu kwa iwo achikulire, ndipo mudzaopa Mulungu wanu. Ine mtate wanu. Leviticus 19. You shall respect your what? Your elders. You shall stand up knowing kuti iweyo Mulungu akazakusungaso nayenso ndi moyo nthawi yayitali, uzafikanso pati pamene paja. Ndi kukalamba si chinthu chopanga nacho manyazi ayi. Ukalamba ndi chinthu cha mtengo wapatali. Ndiye munthu ukazafika saizi ya danzi mpaka na saizi ya imvi, thokoza Ambuye, chifukwa ambiri tu akupita kumanda osayiona, osayiona. Ndiye osamamvera achimwendowa, anthu opusa. Kumamvera ati amayi ena ake, amayi opusa, ati Jessica Bwera akunyoza munthu, atifake munthu uyu ndi wokalamba. Kukalamba kwali kwalakwika patipo? Iwe wafuna munthu azingokhala chaka chomwecho basi? Mesa munthu ukamakhala zaka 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 zimasinthaso, andiso thupi limasintha. Inu mafuna kuti basi munthu akhale zaka zaka paziko paso chinkalano mmadaya masisiwo, chinkala mapeza Chakwera akudumphadumpha, kumatali mapanga ma push up. Kwa iwowo imene ijayo nditake tijiye kunena kuti ati mukamaona muzinda chinyamata, kudumphadumpha kuja ati nkwa chinyamata. Koma munthu osafuna kuvomereza kuti ndi nkhalamba, ndi mgogo, sisi chakulisiya ndithu ana aone imvi, chifukwa imvi ija ndi chani? Crown of glory. Koma ayi, dayani sisi. Bisani, bisani, bisani danzi. Ana asaone danzi ya iyo. Sono ana akapena kuno kuona danzi, sabwera kwa ine kuzafunsa advice. Angapanga ndi mwana anzawo, koma aziona danzi ija, aziwe kuti oye, awa ndi madala, awa ndi madala. Ndi izi za generation iyo mafuna kuti anawa andizikhala nawo, andiziona zomwe akupanga, inenso ndiziziwa basi. Muli limodzi kuvina mauja amapiano limodzi ndi anawa mukupanga. Eya, eya, asiyeni anawa, sakulemekezani ana, sakulemekezani. Peter Mutharika safuna kukhala ngati mwana wa chinyamata, faka si mwana wa chinyamata iyeyo, amakhala iyeyo. Koma awawa amene akukhala in denial, aChakwera ndi amene akukhala in denial, chifukwa iwo ndi Peter Mutharika sanasiyaneso zaka zambiri. Koma faka chiti inu mutekeka ndi kudaya sisi kuja basi ndi kavalidwe iyo. Ino aChakwera 70 kuti years old, mmavala $2, inu mmavala skinny jeans. Tavala nizo mmavalazo, mukhale inuyo. Kwamuna aya mwene kunyoza mani, kunyoza mani Mutharika, kunyoza atifakire munthu otani? Ndi munthu okalamba. Soona kukalambako mese kumabwera ndi ma benefit, kumabwera ndi nzeru zakuya, kumabwera ndi experience, Ndiye wena akasamakwezera kuti ichi nchanyiwani, ichi nchanyiwani, etayambisa ichi ndife, ndife, palibe chanyiwani. Ecclesiastes 1 verse 9 amati chani? What has been will be. Chomwe chinali chizatani? Chizakhalaponso. Palibe chinthu chani chatsopano pansi pachani? Pansi pa dzuwa. Palibe amene anganene kuti ichi nchatsopano. Ayi, ayi, zonse zinalipo kale, koma simungadziwe because generation yomwe inapita ino kunalibeko. Koma zinthu zonsezi zizizizi zinalipo kale, palibe chomwe mwayambisa. Amapiano analipo kale, ma sneakerwo analipo kale, ma jeansiwo analipo kale, pizza mukudyayo ndi wakalekale, hamburgeryo ndi wakalekale. Ndeno musamana ngati kuti zinthu za nyuwani, zinthu palibe cha nyuwani paziko pasi. Chilichonse nchakale, chilichonse nchakale. Nsima mukudyayo ndi yakalekale. Wasamadya bwanji zanu za nyuwani zachinyamata? Mukudya bwanji zakalekale zimezi? Because palibe chatsopano chomwe munganene kuti ichi nchatsopano, ichi nchachinyamata. Iya, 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 iya. Kumapasa ulemu akuluakulu, kumapasa ulemu ma elder, because ma elder achi Christian ikukuza kale pa Bible kunena kuti kumapasa ulemu, chifukwa ma elder aja ndi good example. Akhala nthawi yatali paziko pansi pano. Ndi achinyamata angati munaona inu osamvera makolo anafika kukalamba? Tandiuzeni. Ife makolo timamvera atu, school timalimbikira, Bible timawerenga, Mulungu timantani, timampanga seek, timakhala pansi ife kumamvera ndi ma elders. Anthu ambiri amene anali anzanga ine ndi wang'ono anali anthu akuluakulu, anthu amayi angaso amadabwa anthu chakubwera kuzandifunsa, "Ah, mukumfuna nda abedu inoyo, mukumfunira chani?" "Ha, ndi nzanga." "Ah, ndi nzanu? Mwana mwananga amene akhala bwanji nzanu?" Kuti "Ii, ndi mfana wa nzeru, ndi mwana wa nzeru, ndi nzanga." Ali kuti? "Hayi, abedu akubwera akufuna wawa." Hayi, basi ndikatero basi azindishisha iye amene chakupakana uchani wasa kuti yayi, mfana wafina ndi elder, friendship, because mfana akupanga chani? Seek chani? Akupanga seek knowledge, wisdom, and akuapa zinthu za nzeru zokuti even elder samakambaso ndi azinzake. Amona kuti akamfuna kakanzeru da akandeka kukamba zakuti bwera uno mphanga, Yetu ndiye inoyo mafana ama 2000, please, please, azigogwani Mulungu anakupasani. Osangowasiya kumuzi kumayendera. Ife tapanga benefit itu, tapanga benefit zinthu zambiri. Kumayendera munthu azigogo athu nkumacheza nawo, umadabwa munthu akukuuza history, kumakuuza nkhani, pomachoka kumeneko munthu iwe utaphunzira, utakhala ndi perspective ina mmoyo. Chifukwa chani elder? Koma na masiku ano muli ngati Rehoboam mu First Kings 12 verse 3. Rehobowamu anali mwana wa Solomoni. Solomoni wamwalira, iye wabwerera kujeni kuti akatenga ufumu. Ma elders anabwera kuzampempha kuti, achimwene, abambo anu pena pake amatizunza, Bwanji inuyo mutitani, mutichepesere chani ukapolo umenewo, Inu mutipange treat bwino, ndiponso inu mukapita kukauza anthu kuti mukhala kapolo wawo, muwagwirira ntchito anthu ajalo, inu in asakugwireni ntchito inuyo, azakhala kapolo wanu wa inuyo. Ati pitani, pitani 3 days, mbwerenso nzakuyankhani. Ati koma iyeyo adayitanisa ma elders aja, ma elders aja nkumuuza kuti, amwene, afuna advice choko ma elders, Anthu amene apangaso even chani, kuwapasa ujeni uphungu abambo ake a Solomon, ma advisors a Solomon. Solomon, the wisest man, had advisors. Ma advisors aja ndi amene amapanga advise Solomon. Pano akumuuza mwana wake Rehoboam kuti, Rehoboam, ndi zoona, mwamvere anthuwa, mwagwire ntchito anthuwa. Ati koma sanamvere ziti. Ati instead anayitanisa achinyamata anzake ama omwe wakula nawo, akuti tanzache tachinyamata, ati madolo yu izwa amazoba amene panga ungobvale mazo izwa inengo ye makuti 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 mame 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 sho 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 makuti wasa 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 pati. Ati koma ati amene wakumuza kuti, ayi, iwe ukauze kuti abambo anga amakumenyani ndi ndizikwapo, ine ndizikumenya ndi chani, ndizikumenya ndi apheterere ma scorpion, ndizikukwapwa ndi ma scorpion ndipo mulira. Rehoboam kupanga forsake advice ya ma elder ndikukamvera chani tianzake topenta mbali tamadrini, Takhwefula khwefula mwene tili skru skru, tikusuda shisha, skru skru, webede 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 webede. Ati ati amene ndio mamvera amenewo, ati kuti amene ndio mamvera. Zinamvuta, zinamvuta, ufumu unamvuta, sana zakhalenso mfumu, zinamvuta. Anafa sonsanga, anthu anamuukira atakanena zimene zicha, anthu anamuukira eyetu. Nde what am I saying kwa ino ma youth? Izizi zomanyoza Peter Mutharika kuti wakalamba zimusiye, ndikupanda nzeru kumeneko, ndikuyankhula kwa munthu opanda nzeru. Iweyo ngati uli ndi mfundo, auze mfundo anthu. Nkhani samangokhala ya hey, wakula, hey, wakula, hey, wakula, hey, tikamuone, hey, patient odwala, hey, ukazonda kuyankhula kwa mtundu chimene Achimwendo Banda. Tauzeni anthu mfundo kuti inu mwapanga chani 5 years imene muli government mu kulemera komwe mwalemerako, inuyo anthu mwapangira chani ndipo muzapangira chani? Iwe Jessie Kabwila, osama kuti eh, eh, patient, eh, eh, tipex mama, tanena mfundo zenizeni zakuti wapangira chani Amalawi iweyo kulikoko ndipo wapangira chani, osati kuti hey, hey, makukhala kupanda nzeru. Iweyo chabwino imvi zisuza, iwenso imvi uli nazo kuti ndiwe munthu wamkulu kwambiri. Jessie Kabwila, ukunyoza zako munthu wenso imvi zili mutu muno. Siwe sikanatu, ndiwe nkhalamba. Alesa amadziwa Jessie Kabwila ndi nkhalamba, koma ali busy kunyoza nzake ati ah, Chakwera. Munthu sifati chakuti si nkhalamba amene, koma kunyoza nzake tiwakalamba ngati kuti iyeyo ndi wammathepe wammafuta. Ndikumabwera mani, moni, ndine Lazaro, ndikufuna kuti tikumane. Hey, ife president wa chinyamata, mukuiona nkhope iyi kodi ioneka bwino iyi ingasowe kodi? Lekere mwepo, lekere mwepo. Inu anthu amadya lekere mwepoyo. Ndi osapusisika ndi awo amene akukunamizani kuti "Ii, tizimvera za mafana, tizimvera za mafana." Mafana akutengerani kuti inu alibe experience awo, ana ometa mbali awa, makhuluku. Ayi, inu inunso inunso kumasankha munthu wachikulire yemwe akudziwa kuti iye ndi wachikulire. Inu munamvapo nthawi ija a Peter Mutharika ali president kuti a Peter Mutharika agwidwa kuchigololo? Nthawi imene yalibe Mutharika, nthawi imene yalibe. Koma awawa bwanji? Awawa aChakwera awa sakutchuka ndi nkhani zachigololo? A Bakili sankatchuka ndi nkhani zachigololo? Koma munamva Bingu Mutharika akumveka ndi nkhani zachigololo? Musafa chake akudziwa ndi munthu wachikulire and you act accordingly. Ine munthu ngati ine wadansi chonchi nzikapezeka nditi atsika nendilibe ulemutu, nendilibe ulemutu. Mwazipasa, mwazipasa ya mwazipasa ulemu, discipline, Kauchivyete, discipline, osati kuti "Eh, ali uku, eh, ali uku, ali uku." Chisiri chomangovulirana matrausa, chindala chili kuno kuvula basi maliseche kuvulirana, ndiye kumalanga tino ana aja akulemekeza munthu ukuwavulira ana aja akulemekeza. Koma nacho kumaonesa fakana ana aja amakhala kukufunatu, nanga sakuona zinthu izi. Iwe ngati elder umapanga guide anacho, use the attraction kuwapanga steer the right way because akumvera, because they are attracted to you. Ndimene umapangira tu munthu wachikulire mdala anachakuona kuti ndiwadula, anachakufuna dula asazibwewe choko basi iwe iwe basi iwe iwe basi wakuti amapanga izi tavani uko kugere tavani mukaphunzire uko mukatenge madiploma uko drama 18 one in classroom. Osati ye iwe ndikugulira nyumba, udzwa chani, ndikumangira ujeni, tiye tiye ku Dubai. Chindala mwene, chindala mani, chichasamangona kumwalira chili busy ndi zigololo mani ndi diyana ndi asikana amwene, apa kachibwenzi apa, apa kachibwenzi apa, apa kachibwenzi apa, apa kachibwenzi apa. Ati minister amene iwe zopasa ulemu zizizi kungomva kuti wakuti wakuti wafika kuchigololo, ntchito yatha, ntchito yatha basi. Iwe ngati iwe uli munthu wokwatira, Unakalumbira ntchito ya boma nkupeza kuti iwe uji wewe ukupanga zinthu, ntchito imene yakutha because iwe siwe good example ya. You have to be exemplary. Koma bwanji kuujeniko, kuujeniko mesa mesa ku parliament iko akuti makondomu sakukwana mmatoilet, muzibwesa makondomu ochuka. Ku parliament umakhanulo chigololo amwene, parliament itu anthu amene mukwanena kuti awawawo ndi maelders iwo ali kumene akuchindana kuti anthu kuti awawa ndi timayanga akupanga za ziko amene akuchindana kumene kuja. Inu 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 mukuwavutirabe anthu aja, mukuwaona limvimvi ndojo ndi tizibwenzi, mukungowasiya kwenikweni. Mukupanga portray kuti ma standard anu ndi otani ngati Amalawi? Munthu wa government, oh, ya mwene ndizikakuza ni zizi ineyo amene mmantenga kuti munthu wochimwisa, ndizikakuza ni zizi ineyo kuti mukuchitisa manyazi mma government imo, nkhani ya zigololo, zibwenzi, kuti kodi mmalowera amene zimene zozo ndale lusisamafana tu ndalezi. Ndale zimafunika munthu wa mature amene awale wa serious family guy. Timaonanso ndi mmenenso wakhalira ndi mkazi wake zaka zambirimbiri wopanda chani, upanda mamwemwemwe, mkazi yonso kumakaso ndi azimayi angati no maona angokhalira maujina amene angapange vouch kuti ine amuna anga sandipangepo zimenezo. Ndatiwo, ndatiwo mesa azimayi amangoyang'ana kumbali basi, mangoyang'ana kumbali zimayi mangoti zolizoli basi, kungokhala ngatani abambo amwene zibwenzi zibwenzi kumangonyenga mwene government mo. Ayi ayi, imafunika kuti munthu uja amene mukumulemba uja tizione simene akupangira treat mkazi wake. Ngati munthu uyu akumpanga cheat mkazi wake, munthu yemwe anakalumbira kuti "I do till death do us part", kumagona naye chonchi ndikumantchita, iwe ndi akuta, iwe ndi akutani? Ndiye munthu ameneyo ngati akumpanga mkazi wake, ifeyo atilande ngati Amalawi? No. Live by example, live by example. Paulo akuti, "Ndili mwana ndinkapanga zachibwana, koma nditakula ndinachani? Ndinasiya zonse za ubwana. Ndinkaganiza ndili mwana, ndinkaganiza ngati mwana, mapanga zinthu ngati mwana, koma nditakula za ubwana zonse nazisiya." Iwe sunganene kuti ndilowa mboma, ndiyamba kugwira ntchito ya boma, ukupanga bizakatangale, ukupanga zachigululu, ukuziona ngati ndiwe mnyamata, koma munthu uzaka ma 60 chakuti, 70 chakuti, 50 chakuti, 40 chakuti, dala wamkulu ndithu, ati amene honest man, minister of chakuti chakuti, ati honorable. What is honorable about that? His Excellency, what is excellent about that? Kuno bwanji ujeni uyu Bill Clinton atapezeka kuti anali ndi mzimayi ku Oval Office, Monica Lewinsky, anapanga naye chigololo, zinamtani? Zinamvutako. Koma ku Malawi tu, mu State House moto, mu office, mzigololo zikuchitika kuti zikuchitika momo, mimbaso muti kumakachosesa kuti pompo, koma no nothing, no impeachment, no nothing. Nde Malawi dziko limenelo lopanda integrity, yopanda ma standard, yopanda ma morals, yopanda machani, munthu wopanda maujinase beliefs za Mulungu, kuona kuti ayi, sindingapange zimenezi. Sindingapange zimenezi. Nde izi zizi zomana kuti ana watikondi, ana watikondi, chikana ana wasapasa ulemu. Be you, don't apologize for your age. Ngati mwanayo sakugwirizana nazo kuti iwe ndi munthu wamkulu, zake zimenezi. Mukundimvesesa? Ndezi zomanena kuti, "Hey, Peter Mutharika, Peter Mutharika ndi wakukalamba, musiye," mukupusa nazo, mukuoneka kuti ndine zisilu. Ha, koma wakula mani, munthu uja wakula. Ndiye munthu mwakula azichepa, zaka zipita azichepa, asanduke khanda? Mese munthu wena kukula kumene inu ngati kukula simmafuna, mundiye mungofatu, ifani basi. Ngati simufuna kuti mukhale wakulu, mungofa, zaka samapite, musamakhalenso ya. Koma ngati munthu ukhala padziko pansi panopa, masiku kumapita, umene ukuli kumene ndi nature of life tuse.